Chronicle nihna bung 19. Zawlnei khatin Jehoshaphat a tai. Juda kumpipa Jehoshaphat bel lungmuang takin Jerusalem a a inn ah a pai nawn ta hi. Huchiin zawlnei Hanani tapa Jehu in a na dawn a, kumpipa Jehoshaphat kiangah, Mi gilou na panpih in, Toupa homite na it ding ahi maw? Huaiziakin Toupa thangpaihna na tungah a hong om ta hi. Himahleh hiai gam akipan Asherah na paimang a, Toupa na zon ziakin hoihna lam bang hiam khat na nei lai hi, a chi hi. Jehoshaphat in puahthakna bawlte. Jehoshaphat bel Jerusalem ah a om a, huan Beersheba akipan a Ephraim tang gam pha a, a mite lakah a hoh nawn a, Toupa a pipute uh Pathian lamah aman a pi kik nawn vek hi. Huchiin kho chih ah Juda gam kulh nei khopi tengteng ah vaihawmte a koih a, vaihawmte kiangah, Na thilhih uh hoihtaka ngaihtuahin hih un. Mihing adinga vaihawm na hi kei ua, Toupa adinga ding ahi zaw ngal a, vaihawmna ah na kiang uah a tel zel ahi. Huaiziakin Toupa lau unla, pilvang takin hih un. Toupa i Pathian ah gitlouhna, khentuam neihna leh golh neknate a om kei, a chi hi. Huchiin Jehoshaphat in Israel a hong kik nawn, huchiin Jehoshaphat in Jerusalem a a hong kik nawn un, Toupa vaihawm ding leh thubuaite lemmi dingin Levite, siampute, Israel inkuana makaite a koih behlap hi. Toupa laudan siam kawmin muanhuai takin lungsim diktak puin na hih ding uh ahi. Koilai khua a mi in leng thubuai a hong gen ua, tualthah thu dan leh thupiak thu dan, thuseh leh vaihawm thute a hong kilan uleh, Toupa tunga thil a hihkhelh louhna ding un amau pilvang takin na hilh ding ua, nou leh na unaute uh tungah thangpaihna a hong tung zenhouh kha ding. Huchibangin na hih le uchin mohsakin na om kei ding uhi. Huan ngai dih ua, Toupa lam thu tengteng ah siampu lianpen Amaria bel na heutu uh ahi a, kumpipa lam thu tengteng ah Juda inkote tungah vaihawmmi Ismael tapa Zebadia ahi. Levite leng na heutute uh ahi sam ding uh. Hangtakin hih unla, mi hoihte kiangah Toupa om hen, a chi hi.